Leta yaradebukiwe ku by'amashuri, abavyeyi baradebukiwe, ntibagikurikirana abana kuko ntibazi ibyo ari byo, abarimu baradebukiwe. Tukiriko turavuga nyene ivyerekanye n'ugwaruka, hari igisata kirimwo ugwaruka ndetse n'abana batari bake, arico gisata c'inyigisho. Mbega muramutse mutowe nk'umukuru w'igihugu, muri programme politique yanyu, ni ibice bingana gute kwijana, ico bakunze kwitwa pourcentage, mubona bizoba bihariwe igisata c'inyigisho muri budget yanyu? Ico ni igisata gikomeye cyane, gihambaye, kuko udafise abantu banonosoye iby'ubumenyi mu mashure, kugira igihugu gitere imbere biragoye, biragoye. Twebwe rero mu byo twiyumviriye, twarabanje turaba ingene vyifashe mu mashure. Bira ngaho, twarabishize ngaho kandi bose barabizi, biri ngaho. Nkama turavuga tuti: none kugira ngo ayo mashuri ubu ashobore kuza arasohora incabwenge, asohore abantu bashobora no kugira ubushakashatsi, burya igihugu nacyo kitagira ubushakashatsi ntacyo kivamwo, ashobore gusohora abantu bafise ubuhinga bashobora no kuza guhiganwa hano, bagahiganwa hano mu Burundi, bagahiganwa mu by'ubuzi, mugo bagashobora guhiganwa no mu karere, bagashobora mbere no guhiganwa mu makungu. Kimwe twavuze rero tuti aho no kuhashira inguvu zikwiye. Murabona iby'amashuri ubu, ntitwohendana, ntawuhenda uwundi. Leta yaradebukiwe ku by'amashuri, abavyeyi baradebukiwe, ntibagikurikirana abana kuko ntibazi ibyo ari byo, abarimu baradebukiwe, abanyeshuri ubwabo baradebukiwe, ntibakimenya ibyo biga, baca bigira mu bindi bintu. Hari n'abo usanga mbere batagisomera abarimu kubera base bifise, ugasanga base n'abategetsi bakuru bakuru, abashikiranganji, n'abadandaza, n'abagenero, ugasanga baca basuzugura abarimu kubera batifise. Ico rero, ico gisata tuzogishiramwo nk'ibice 20%, kuko ntitwoza kubesha ngo nta mahera dufise. Reka ntiturayaronka, ntazoba araboneka, nuko baza nugira politike yo kuyarondera. Ibi ni ivyiyumviro, navuze ko ari ivyiyumviro n'imigambi, ni ukuzobanza kugira na politike yo kuyarondera.